Good morning, kadokave na pini abangke puthot arni lo. Pini 24 arni lo. Kat hala Jameson ta. Oi, meng thekthe pin lo, athe suri ave mati. Tin dopik hidi ajo mati. Lasi meng thekthe pin pin lo. Hala Rupsing ta. Oi, paret sop lo. To. Pini abangke kechengsi abangke lama kangthur dopo. Lama kangthur pen danglok. Kachikimo tutui ason ason tui lahasi lahai abang. Ili nangpaklang ponpo kecheng pen ha. La kejut an. Lasi a video le pu nanglangdun bom. Pu abangke aro aro kesang adim lo pu abangke. Sopinso aboha. Puke sopinso aboha nalo. Lapen so-arlo abang ho aphrang an na. Puke so-arlo aboha lo. Dak abangke so-arlo kedo adim. Lapu abangke kulat side lo. Ako labang. Labangke choran aboha. Choran kipi adim lo dak abangke. Arni ta nangchon lo. Arni ta pu pen nangchon rong po. Pu pen arni po. Je. Hala dondori lo. Kechengsi dondori. Jo ladak abangke stage ta thepik an. Pini abangke. Jo, ha open ke sab kulat side lo. Kardom. Tiripi aboha. Dak abang tiripi aboha lo. Hala dak abangke Karbi Hemtun lo. Pon sab kulat side. Sab kulat side lo. Jo. Fast food. Dak abang thepik fast food sa. Lapu osomar kejui alen do. Oh, neli dam pulote nangthan ponpo sab kulat asai angsi lo pu abangke. Jo, ali abang tangte chet na. Tang paphanji bor-i pon. Sab kulat side lo. Ke ho labang ke osomar kejui adim lo. La, dak abangke Dongkamukam main town lo. Dak abangke. Ya ho pu abang lammet mai kedam ya tovar. Dak abangke main town lo. Nangdang adap prang pusi kulat ta chingku abang vela. So langroi ke Dongka langroi lo. Dongka langroi. Lake irrigation IB. Hala abangke irrigation IB lo. Hala abangke. Non netum kedai abangke. Nalo. Daily Bazaar. Daily Bazaar. Only for bucket. Only for bucket. Dongkamukam la daily market ansi dampo. Ya, itum saman kenam ta do, la bucket, balting. La inam nang do, do, hadak lam ri bomlo amat. Kulat ta chingku abang ude na hati non ke adap prang lang mati 6:30 ni son lam si de na. Kulat ta chingku abang ude na. Kadokave ta. Asmi tum dak daily market ansi dam nangkoklo hadak adung arai abangke balting abang van vela. Mo 10 baji lam ansi nangli ta ho, lasi netum abangke dak Dongkamukam a daily bazaar ansi dam. Si to tangte nangtum nanglang bom ma daily bazaar, bazaar nanglelo. La bucket kenam ponji. Balting ni ponji ya. Oh, labang basu. এইটো ল'ম, এইটো 2000মান। এইটো বাহিৰত যোৱাৰ কাৰণে। এইটো ভিতৰত যোৱাৰ কাৰণে। আৰু এই 10 টকীয়া, Mok de, mok de. Mok. Dak pang daily market na. Dak ke, dak ke. Bong he. Oh. Bong he. Balting bucket nam pon bom lo. Chalo. Ana, ana, chalo alu. Ya, non hadak lammet ma klamang dampo. Tomtom pen. Tomtom pen dampo. No entry an he. Kunan kelut long ah. Nang si lut long ma dan. Tovar bonai bom nang nang si he. Ekdom bui he, bui he. Oh. Tomtom chethap bom lo. Tomtom chethap bom lo, non nelitum. Aklam ana palik lo. Palik. Tomtom mukam tu police lahai chethap lo. Ave asonte chethap longle. Chethap longle lo. Tomtom mukam lahai tu namo tomtom. Chethap longlo. Chethap long chit le. Lapen lake Langchinglu bathroom haihui lo. We hope puke so-arlo, puke sopinso. Breakfast kechopo. Pu. Yo, breakfast ta dopik jo. Sa ta do, oti ta do, puri ta do. Pu. Chole. Sarthe ta. Chole, jo. Chole kalang lo. Kechopo pulo, neli ta kechopo, lasi chodet le an le chetong ang. Lama kangthur asai klem pon, non klem lo, itum ni ta pale dun po lama kangthur lo. Si to tangte nangtum ta lama kangthur abu nanglang. Lama kangthur asai si klem lo. Nini arni bangso ingdeng thomkep Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli pusitame nangchetongdunji. Amei along ningkan Duk ta. Si non malomso aphi pen lote, ilitum la lama kangthur asai klem-ik lonang. Ano, hari jadu di phat kong tung bang, akai nila dhot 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 tung ri lo. Non lama kangthur lo ya. Lama kangthur no. Non lama kangthur asai abang tang-ik lo. Non la nipi alam ni chinghon chenam pon dun abang kelunji abang pangcheng-ikpo. Lasi to tangte kadokave ta lun dun hona ho. Kardom. Nipi alam ne chinghon chenam. Lindongpo, Pinpo, Habe, Hima Asar. Pura along abang ketang-ik lo, along abang tirim chikimo. Tirim chikimo adim along abang. Non ako damthupo. La chikimo an asai abang. To, tangte chikimo along le, chikimo asai along le nanglang no. Along an le, ada habangso achetai along le pasang. Tangte ilitum la lamai thodet pen non puthot ilitum la tirim chikimo along abang kejap ponji alangli Ramsing Phangcho, lasi labangso akam asai angdeng kejap ponji aphan neli pohoi pak alangliphan, pak aphan. Yo, pini aningkan kethom ta. Yo, netum ta nangtum asai amo kapepleng aphan. Netum ta aningkan kethom aphi nang. Yo, kidi bang, kidi bang, ya, kidi bang, ya, Mo asai nangtang-ik lo, non abangke lam usangpo, abangke dak abang meeting dopikpo. Oh, methang suma. Thangthip pika. Donduri. Lunsepi lunsepo do-an aphan sitame non ilitum pangcheng pon-ik thur. Ilitum cheng pon-ik lonang, lasi Chairman Dongkamukam Municipality Board alangliphan sitame alamo, akai alamo kethan ponji, lake Bidut Paul Ronghang, alangli sitame hongjai along an kevang aphan si choningri pon-ik lo. Lapen alangliphan sitame Karbi apoho itum kapanong pon Karlitang Sing Ronghang arani kangpuji aphan si neli Sar Tilisram Ronghang alangliphan jumesen pen ilitum aphan lamthe kethanji aphan si choningri pon-ik lo. Chair the kalang te. Thang no pendel ke the ke. Hello. Ting na dam lo. Hello. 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 Mate ne kinghon sodan do arat atum. Ili kiamai pi arni kora piani. Laso arni abangke kali ex Deputy Chairman, lapen ex Non abang Manong Suri Arjun, Manong Arjun ko dah lo. Manong Suri Arjun. Dongkamukam vang-iknon, Coca-Cola kejoi jun longji. Dak Lammet Amei aklong lo. Ne dopik lo yo. Ai pen birta nangpale lapuson helo. Non malomso lo pulo tangte ilitum kachinghon dei. Pini labangso apharman ajai mek rat. Alangliphan kangthum karni aphansi choningri lo lapen ilitum Karbi Anglong along anok beku mate Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan sitame kadokave angdiang pen Richard Epi khaton mare tu. Nihang Karbi Anglong ladak ningkan esek Karbi Lammet Amei laso kebipon ingdeng thom. হা, তেওঁলোকৰ আমাৰ ভাষা সাহিত্য জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি লামেত আমাই বছৰ এটা ৰাজহুৱা সভাত পাতে। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ পৰা সন্মানীয় বিধায়ক ভৱেশ কলিতা ডাঙৰীয়া, অসম বিধানসভাৰ উপাধ্যক্ষ নোমল মমিন ডাঙৰীয়া, নিমন্ত্ৰণ কৰি অনাৰ বাবে আন্তৰিক শলাগ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Karbi Lammet Amei thomkep angdeng ningkan esek ameipi along alohi sarpo aman peno nangkepha apot ning arong parlo lapen nanglitum aphan sor pajir-iklo. Professor Ingti ason lammetpo atum Padma Shri anong eho kelong ke Karbi akhei aphan ning aron meme alam binonglo. আমি নিশ্চয় আন এটা কথাত গুৰুত্ব দিব লাগিব, সেইটো হৈছে যে আমাৰ যিটো লেংগুৱেজ, এই লেংগুৱেজটো কেনেকে স্কুলসমূহলৈকে আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, তাৰ বাবে আমাৰ দিব পাৰে, তাৰ বিষয়ে কাউন্সিল আৰু ৰাজ্য চৰকাৰে আমি যুটীয়াভাৱে চিন্তা কৰিব লাগিব। তাতকৈ আমি নিজক সজাগ কৰি ৰাখিব লাগিব। ইতিমধ্যে Tirikam ahin pen, tiripi ahin pen, ning keme ning aklong pen, nanglitum aphan hirjume pajirsi, dame jume ahirjume pajirdun-iklo. Kardom. Amei abang ke jangsi kangton lo. Amei nelitum ta hong an dam. Lak ong ong. Mane hen ta ave. Amatsi phang ongsi non hong kedam lo. Kadokave ta ye. Tang ko an nang kechoran, abangsi dam thurong po. Choran pijok dok ason lo. Thang room along vanglo. Dak tum non an lamso sang po an nang tum choroi po an nangsi choran chodam po. To, te nang lang bom lo. Chedun po yo. Palen dun lok lo. Ta ta dun te ke. Palen lok lok. Singai, koson an kangchir lo? An kangchir jin nang nak lo. Oh, okay. Ada. Oi, to, oi, to, oi, to. Ebele bol dam te. Nelitum ta lohi ho. Choran chodet pen demand dam po, dak sang. Ram sama ban lang. Aning sama. Oke, video pen lang bom. Chorang pili ho. Kadokave atum ta photo chiklik sitame, hatum camera pen pulote inut pocket binai, lapen methang phone pen pulote entry fee abang inut pen sika kep binai. Lasi nelitum abang ke mohor chinep damdedet. Mo penap lo ansi chinep dam thurong po. Oh, paban si na. Neli matha la. Photo session ma paban si na. Dorkom cheji mini mena. Dorjum cheji mini mena penap alom pen. Laso chonghong dunlo. Ting thu sat kui hoi lo he. Light pipi de lage. Ardu ta. Non la. Dam lage. Suki aja phone lap lo yo. Hoi lo lage. Asam. Phone lap lo. Lek roi. Mem phinang bu. Ko. Non apor si lo thui bak lain lo. Non la. Me along le lunggi. Lang ahin nang ba. Kepaklang amei along. La, lek nam na. Lek nam. Non bilai nami. Mungkin bang nam hap pote pulo. Avedet po. Pulo nam nam ham ham. Oh. Ni chaman piti mo hana. Lammet o, lammet pi. Ni penggera pen. La hini nam ponji pusi matha ta. Ko, bosang kosong ni pitu ko ne tang seram pon ni. Dorin dorin ne apa tangka bang vanu ihe. Lek vai kom. Lek vai kom. Lek penggera. Hai. Labang bihek diam mu. Latum nang theche. Mondol Singh Bey, Diphu, Bidya Singh Rongpi, Diphu, Nata kenang oleh Pengkra. Khorsing Ingti, Lahai ke non long ikon ho. Jiren Hans, Diphu, Harini ra pocket. Montu Teronpi, Chapang Ingti, Diphu. Dah, hola, lek pohom. Lek pohom ne bilang le ki bunti. Oh, lage. Kono ne lage? Longtin si kaprek. Longtin si kaprek di. Lek pohom mo chipon ko thilang. Ini kan ni dog dan ma. Itu kalau sih. Festival kan musuh kan pon pelo dong. Pon pelo. Right. Kong di mana lagi? Kitab kangtonkok asai angdeng. Kitab kangpu amei. Kitab kangpu amei along meiphu Sar Kamsing Hanse, Dunmephu Karbi Lammet Amei, alangli non dak nangle-etlo. Mate kitap kangpupo non. Chisi chedang bomlo. Tangdetlote luthui kangpu mate kitap kangpupo. Choningri ponlo. Lapen hingno an vangsi alangli mephu angthon kedeng ponji aphan choningri ponlo. Alangli helo lammetpo Sar Klem Taro. Alangli Hakim Rongpi sitame Block Primary Education Officer arpu government pen arpu kepek do angbong sitame alangli sitame Karbi Lammet Lamchong kapangcho along kabor-i pon angtheklo labang. Lasi non puthot itum pini kapaklangji akitap. Ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi non kedobom kitap kangpu amei along nangkachetongdun kachepabom Ramson Rongpi, BDC Chairman, Bithung Rengthama. Lapen nangkachetongdunthu ilitum kachopha ateng pen non kethe keding atum. Lapen ilitum along birta nangpangrumdun pherangke akehai atum. Porlo. Itum sa kejun nai pusi thekbomlo. Het, latun kangpu along dodunlo, sabo, thang arun along chisang damlo. Sangdet pen bothin non bang, langso kejun nai pu. Lasi to tangte nelitum pali lang, langso jun nang nang. Langso jundet ansi alam mai bang ho dun chupo. Nang momot. View bang mate langmepik. Athe polo pote lon adon duri along ma light bang he. Kapiting bang langmepik. Ajo dunduri bang langmepik. Pu ante. Sa jun nang nang si mai bang dun po. Abi bang langmepik la dunduri bang ante light fitting bang, light fitting la bang langmepik kan. Ajo abi bang ke langmepik lo. Naro bang ke light ta on edetlo. Naro mati charge edetlo. Ajo bang te langmepik lo, abi bang. Tangte nang nang. Ta atum lo la rooftop sarika atum. Kelang la. Ajong amohor langme ong ong bu. Phiong mi ong ti. Jo bo. Oh, jo. Hasmula. Oh, labang ho town ansi namdam dong ho. Mane dak along bang long thai bi laso Hasmula bang. Sing bazar kuri bom jo. Yo. Langle kuni si niyo, yo, kota. Niyo idan bo pun ko. Ding nangpidunji, labang, labi, kadokave. Koson. According abong long ya ma. Nanglitum, labangso. Apartment along dampo jo. Non. Lak dampo. Ambi. Ambi. Ambi lo ma? Oh. Ambi lo labang ke. Ambi lo bu, sibet lo. Ambi lo. Ya. Airplane. Tepi Thengphang arong lo. Lake pilo Tanhai. Nai Tanhai lo. Tanhai lo lo. Tanhai. Lake Uru bang nang mesen di. Amang nang mesen amang. Oh, kan lo. Nang pon long ma? Nang, oh, kan lo. Kan ha? Oh, mang do thibia lele di oh. Mesen ko. Kopi amang lo ke? Mera poji. Design kimi an le poster. Karbi lo ko neta. Asap bak chinidun nu. Iti lagi kopi mang. Langor ne dun. Muka mang po. Oh, 350 pen lo den ni ho. Pon po. Pon lo de. Pon lo ti. Oh, 350 lo. Pon tha, pelu pon tha. Pangri pangdon klem nangkok, pon lo ti. Nang muning lo ko. Ne muning lo, pon tha. Na pa pramuchet ta. Atum pon na pram nei tha. Jong sedai le. Nang muning lo, non pen pon lo. Sik pon lo. Hem ta dobang avelo da. Muning. Da ti to pon lo. Labang son lang. Lang nam. Oh, lo kemang lo. Kali neli theklongle pi, nonsi theklong cheng le. Amang. Ada kapai. Lake irrigation, irrigation. Irrigation department lo ladak abang ke. আচলতে মোৰ পথাৰ ইয়াতে। Lake irrigation headwork lo. Jingkha si kemenai le. Boyfriend girlfriend tame kelang lo. Aduh, sultan bu. HR department lo lake. Jo, jam jo bolot pi jo. Kon phone ko? 100 to. Hari isi. Hari isi be. Pon ik tha. Nangtum ta. Lake Korean atum la hanthor chu sede le dai atum he ko. Oh. Karbi apor huchon he. Kaji. Korean man pon me ko la. Pon me lo. Man de, pon pinap lang nang mana. Bor lang na. Adak ta lang. Anam. Oh, you. Okset. Okset char pu ya ke. Lake han chutun ti cho ila bia lo. Tipen. Oi ti. Kon bhang? Kon, kon eko. Rina six pack eko solo. Nona madam pini pang pajui nai pulo da. Nangli mulu. Sok lo ko. Ding dong. Oh, sok. Isi. Wala ba mesen lo lang pala lo penang. PHE lo na. এইটো কি বস্তু? Nake. Zakchini. Summer squash. Na strawberry lo ke. Biko, strawberry lo kuyu. Ko chung dung ko. Strawberry. Sulik pada chong ma. Lake nungsupi. Kemen lo, kemen lo. Papaya variety red lady dah. Lake sulong. Thibak son lo. Do bongla. Big big. Hey, pegyo lo he. La boy theklong na he. La na theklong na. Digo la hini. La hini ke the pegyo. Tepo. Itu pun. Oh, acha, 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 acha. Isen. La Karbi Anglong industry lo di. Chepahom aphan he. Oh, kehok lo bo. Somai kehek jok kipo ya lo bo. Atum na pu dam re pu. Son nangpo bonang e. Itum ke microscope ko lang, langpo vi.